Փառք Տիրոջ, դարձեալ իր տանը մէջ ենք։ Եւ անշուշտ կ'ուզենք Տիրոջ օրհնութիւնները վայելել։ Չեմ գիտեր ինչպէս անցաւ ձեր շաբաթը։ Դժուարութիւններով, օրհնութիւններով, մարդ բան մը ըսող չկայ։ Բայց հոս ենք։ Տէրը մեզի կեանք տուաւ, ուժ տուաւ, առողջութիւն տուաւ եւ կրցանք քալել եւ գալ նստիլ իր ներկայութեանը մէջ։ Փառք ըլլայ։ Գիտէք, այսօր աւետեաց օր է։ Գիտէի՞ք ասիկա։ Այսօր աւետեաց օր է։ Բայց երբ մենք հեռատեսիլէն կամ ձայնասփիւռէն լուրերը կը լսենք, ի՞նչ կը պատահի։ Շատ անգամներ պէտք է փոխենք կայան, դարձնենք։ Չեմ գիտեր, հոս ալ նոյն բանը կը պատահի։ Կայան մը կայ, որ միշտ գէշ լուրերով կը սկսի։ Երբ հաղորդում, լուրերու ժամանակը կու գայ, մեր քով ըսենք թէ կէսօրէ վերջ ժամ 7-ին կամ 8-ին, մէկը կայ, որ հակառակ կը սկսի։ Բարի լուրեր փոխանցելու տեղ առաջ ոճիրներ, արկածներ, մահեր, աման կ'ըսեմ, գլուխս յոգնեցաւ, դարձնեմ, միւսը կը զնեմ։ Մեր քովը երեք, չորս, հինգ, վեց կայաններ կան, բաց կայաններ։ Մենք տունը ես cable չունիմ։ Բայց արդէն կ'ըսեմ, եղած կայանով կը բաւէ, կ'աւելնայ ալ։ Ուրեմն, միշտ ասպէս է։ Արիւնոտ դէպքեր, ոճիրներ, գողութիւններ։ Երբեմն կը յոգնիս, սիրտդ կը նեղուի։ Կարծես ամենագէշ լուրերը այն օր քեզի կը բերեն։ Երկիրներու մասին կը լսես, ուր բնակչութեան մեծ մասը անօթի է, կամ մեծ մաս մը։ Կ'աշխատին, կ'ուզեն աշխատիլ, գործ չունին։ Եւ քանի բարգաւաճ երկիրներ, որ հարուստ երկիրներ են, այդ երկիրներուն մէջ այսօր աղքատութիւն կը տիրէ։ Գոնէ Հարաւային Ամերիկայի մէջ, որ մեզի մօտ է, Ուրուգուայի մօտ են, ամէն տեղ աղքատութիւն կայ, գիտենք, Պրազիլ հսկայ երկիր մըն է։ Միայն ինքը կարծես ցամաքամաս մըն է։ Ուրուգուայ, որ ամենափոքր երկիրն է Հարաւային Ամերիկայի մէջ, 176 հազար քիլոմետր, քառակուսի քիլոմետր ունի, Պրազիլը 45 անգամ աւելի մեծ է, 45 անգամ աւելի մեծ է Ուրուգուայէն։ Եւ որքան հարստութիւն, ծառեր, պտուղներ, հանքեր, չեմ գիտեր քանի տեսակ բաներ։ Բայց եւ այնպէս այնքան աղքատութիւն կը տիրէ։ Չեմ գիտեր, եթէ տեսած էք թելեւիզիոնէն, այդ ֆավելա ըսուած թաղերը, ֆավելա, որ բարձունքներու վրայ են, բլուրներու վրայ են, տակը հող է բոլոր։ Երբ շատ անձրեւներ տեղան, տեղատարափ կայ, տակը բոլոր կը պարպուի եւ տուները վար կ'երթան։ Ոճիրներ, գողութիւններ, տրակը կ'երթայ կու գայ, ատեններ կայ, որ ոստիկանութիւնը չի կրնար մտնել այդ թաղերուն մէջ։ Տարիներ առաջ այնպէս էր, հիմա վերջերս բաւական ուժ ըրին, զինուորներ դրին, գացին, մտան եւ այլն։ Այսպէս, աղքատութիւն, ինչ ըսեմ, Արժենտինան մեր երկրէն 15 անգամ աւելի մեծ է։ 3000 քիլոմետրի չափ երկարութիւն ունի, գրեթէ Սառուցեայ երկրէն վարէն, հարաւէն, մինչեւ Պրազիլի սահմանը եւ Փարագուայի սահմանը կը հասնի։ Ամէն տեսակ կլիմայ ունի, պաղ կլիմայ ունի, ձիւն ունի, տաք կլիմայ ունի, տաք կլիմայի պտուղներ ունի, պաղ կլիմայի պտուղներ ունի, լիճեր, գետեր, գեղեցիկ, հարուստ երկիր մըն է, բայց այնքան աղքատութիւն կը տիրէ։ Այս վերջին տարիներուն մէջ չեմ գիտեր, կ'ըսեն աղքատութիւնը 100-էն 25 տոկոս կամ 30 տոկոսի հասած է։ Բայց հարստութիւն շատ է։ Եւ միւս կողմէն կառավարիչները կը դիզեն, միլիոններ կը դիզեն, կամ Զուիցերիա կը ղրկեն, կամ երբեմն բանկերուն ալ չեն վստահիր, գետնին տակը կը փորեն, հիմա ինչպէս վերջին նախագահուհին ըրած էր, բարեկամները, իր բարեկամները, իր գործաւորները անշուշտ, ասդին անդին դիզած էին։ Բոլիվիան ըսենք, Բոլիվիա, աղքատութիւն, բայց հարստութիւն, շատ հարստութիւն կայ, հանքեր ունի, չեմ գիտեր, արծաթի հանքեր, տարբեր մետաղներու հանքեր, պետրոլ, բայց Միւս կողմէն կը տեսնես, թէ աւելի դրամ կայ, ամէն կողմ դրամ կայ, կը ծախսեն էլեկտրոնիկ գործիքները, երթալու աւելի սուղերը կը գործածեն երիտասարդները։ Ամէն կողմէն կը լսես, գործը կը պակսի, կեանքի պայմանները աւելի կը սղին, ատելութիւն կայ ազգերու մէջ, եւ փաստօրէն նաեւ պաղութիւն մը եկեղեցիներէն ներս։ Քանի հովիւներու հետ խօսած եմ, պատուելիներու հետ տարիներու ընթացքին, ոչ թէ վերջերս, միշտ, երբեմն կ'ըսեն, մարդիկ, հաւատացեալներ Սուրբ Գիրք չեն կարդար։ Ժողովներու օր մը կու գան, օր մը չեն գար։ Հոգեւոր սով մը կայ, անօթութիւն։ Անցեալ ամիս տակաւին, ճիշդ չորս կիրակի առաջ էր, մեր մասնաճիւղերէն մէկ մը հրաւիրած էին եւ կը խօսէի, կը քարոզէի։ Եւ ըսի, ո՞վ այսօր Սուրբ Գիրք կարդաց, կէսը ձեռք չվերցուցին։ Ո՞վ ամէն օր Սուրբ Գիրք կը կարդայ, կէսէն աւելին ձեռք չվերցուցին։ Ըսի, քոյրեր, եղբայրներ, եթէ Սուրբ Գիրք չկարդաս, միայն կիրակի օր մը ժողովի գալով չես կրնար աճիլ։ Հոգեւոր կեանքի մէջ գաճաճ կը մնաս։ Եւ վերջը դժուարութիւններ կու գան, հարցեր կու գան, հիւանդութիւններ կու գան, եւ չես գիտեր ինչպէս դիմագրաւել, քանի որ հաւատքի պակաս ունիս, Աստուծոյ խօսքին պակաս ունիս, Աստուծոյ խրատներուն պակաս ունիս։ Անօթութիւն եւ սով։ Եւ պատմութիւնը կը կրկնուի յաճախ։ Նաեւ անօթութիւն կար, սով կար, երբ ասորւոց Բենադադ թագաւորը Սամարիան շրջապատեց։ Եւ այդ կացութիւնը այնքան ահռելի եղաւ, որ քաղաքին մէջ սովը սաստկացաւ։ Բայց եւ այնպէս, այդ վատ կացութեանը մէջ Եղիսէ մարգարէն բարի լուր հռչակեց։ Ամէն տեղ աղքատութիւն, սով, անօթութիւն, եւ կարդանք հատուածը։ Եւ անկէ ետքը ասորւոց Բենադադ թագաւորը իր բոլոր բանակը ժողվեց ու ելաւ Սամարիան պաշարեց։ Եւ Սամարիայի մէջ մեծ սով եղաւ, քանզի զանիկա պաշարեր էին, այնպէս որ մէկ իշու գլուխը 80 սիկղ արծաթի ու մէկ կապիճին չորրորդ մասը աղաւնիի աղբը, որ ըսուի թէ սննդեղէն մըն էր, կուտ մը, 5 սիկղ արծաթի ծախուեցաւ։ Ու երբ Իսրայէլի թագաւորը պարիսպին վրայէն կ'անցնէր, կին մը անոր աղաղակեց ու ըսաւ. «Ո՛վ Տէր, տէր իմ թագաւոր, օգնէ ինծի»։ Եւ անիկա ըսաւ. «Եթէ Տէրը քեզի չօգնէ, ես քեզի ուրկէ՞ օգնեմ, կալէ՞ն թէ հնձանէն»։ Ու թագաւորը անոր ըսաւ. «Քեզի ի՞նչ եղաւ»։ Եւ անիկա ըսաւ. «Այս կինը ինծի ըսաւ, որ քու տղադ տուր, ու այսօր զանիկա ուտենք, եւ իմ տղաս վաղը ուտենք։ Ուստի իմ տղաս եփեցինք եւ զանիկա կերանք։ Ու երկրորդ օրը անոր ըսի. "Տղադ տուր, որպէսզի ուտենք", բայց անիկա իր տղան պահեց»։ Եւ թագաւորը այն կնոջ խօսքը լսածին պէս իր հանդերձները պատռեց։ Ու պարիսպին վրայէն անցած ատենը ժողովուրդը տեսաւ, որ ահա ներսէն անոր մարմնին վրայ քուրձ կար։ Եւ անիկա ըսաւ. «Աստուած ինծի այսպէս ու ասկէ աւելի ընէ, եթէ այսօր Սափատեան Եղիսէի գլուխը իր վրայ մնայ»։ Ու Եղիսէ իր տունը կը նստէր, ու ծերերը անոր հետ կը նստէին, եւ թագաւորը իր առջեւէն մարդ մը ղրկեց անոր, ու պատգամաւորը դեռ չեկած Եղիսէ ծերերուն ըսաւ. «Կը տեսնէք, որ այս մարդասպանին որդին գլուխս առնելու մարդ ղրկեց, նայեցէք, այն մարդը եկածին պէս դուռը գոցեցէք եւ զանիկա դրանը քով բռնեցէք։ Միթէ անոր տիրոջը ոտքերուն ձայնը անոր ետեւէն չէ՞»։ Մինչեւ հոս ընթերցումը Աստուծոյ խօսքին։ Եղիսէ Աստուծոյ ծառան Տէրոջմէ յայտնութիւն մը ստացաւ, թէ թագաւորը կ'ուզէր զինքը սպաննել։ Եւ երբ անոնք, այսինքն զինուորները եկան, Եղիսէ մարգարէութիւն ըրաւ։ Գլուխ 7, 1-էն 2։ Ու Եղիսէ ըսաւ. «Տէրոջը խօսքը մտիկ ըրէք։ Տէրը այսպէս կ'ըսէ. "Վաղը այս ատեն Սամարիայի դրանը մէջ մէկ գրիւ բարակ ալիւրը, այսինքն 10 քիլօ ալիւրը, 1 սիկղ արծաթի, այսինքն 1 ղուրուշ արծաթի պիտի ծախուի, ու երկու գրիւ գարին, 20 քիլօ գարին, 1 սիկղի, այսինքն 1 ղուրուշ արծաթի"։ Եւ այն զօրապետը, որուն ձեռքին վրայ թագաւորը կը կռթնէր, Աստուծոյ մարդուն պատասխան տուաւ ու ըսաւ. «Եթէ Տէրը երկինքը պատուհաններ ալ շինէ, միթէ ատիկա ըլլալու բա՞ն է»։ Եւ Եղիսէ անոր ըսաւ. «Դուն քու աչքերովդ պիտի տեսնես, բայց անկէ պիտի չուտես»։ Եւ եթէ Տէրը երկինքէն պատուհաններ ալ շինէ, միթէ ատիկա ըլլալու բա՞ն է։ Եւ մարգարէն պատասխանեց. «Դուն քու աչքերովդ պիտի տեսնես, բայց անկէ պիտի չուտես»։ Զօրապետը Աստուծոյ վրայ խնդաց։ Հաւատքի պակասը, յոյսի պակասը, չենք հաւատար։ Մեզի ալ, հաւատացեալներու շատ անգամ կը պատահի։ Անգամ մը յայտնի հովիւի մը պատուելի մէջ կը խօսէի եւ Աւետարանի քարոզութեան մասին եւ այլն, ըսի որ մենք Թուրքիա կ'երթայինք, հոն գործավար ունէինք եւ այլն, ինչ կ'ըլլայ, ինչ կը պատահի եւ այլն, նայ ըսաւ, ես թուրքերուն ապաշխարութեանը չեմ հաւատար։ Եւ Թուրքիայի համար 1 դոլար իսկ չեմ դներ, ըսաւ։ Եղբայր, ըսի, ինչո՞ւ անանկ կ'ըսես։ Աւետարանը զօրութիւն ունի, Աստուծոյ խօսքը զօրութիւն ունի, եւ թուրքեր ալ կ'ապաշխարեն եւ պէտք է աւելի ապաշխարեն։ Պէտք է գործաւորներ, պէտք է անոնց Աւետարանը քարոզեն։ Ըսաւ, ես չեմ հաւատար։ Դուն գնա, վերջ ինծի կը պատմես, ըսաւ։ Կարծես Աստուծոյ վրայ կը խնդար։ Սուրբ Հոգին զօրութիւն չունի՞։ Հոգիները ո՞վ կը համոզէ։ Մենք մեր խօսքերով կը համոզենք։ Մեր խօսածը պարապ կ'ըլլայ, եթէ Սուրբ Հոգին չի գործէ մեր մէջ։ 6 ամիս չանցաւ, լսեցի թէ կաթուած մը անցուցած է եւ մեռած է։ Երիտասարդ, հուժկու, ինչ գեղեցիկ քարոզիչ։ Օրհնութիւն կ'ըլլար, կը քարոզէ, բայց Աստուծոյ խօսքին չի հաւատար։ Անել կացութիւններ, կու գան պարագաներ, երբ չես գիտեր ինչ պիտի ընես։ Հիւանդութեան հարցեր, նիւթական հարցեր, ընկերային կամ տնային հարցեր, կը խորհիս, կը մտածես, ո՞ւր է լուծումը, ուրկէ՞ պիտի գայ, բայց քանի որ հաւատացեալ ես, կ'աղօթես, բայց միւս կողմէն յոյս չունիս։ Ինչպէս Պետրոսի պարագային, երբ բանտը դրուած էր, հաւատացեալներ հաւաքուած են եւ կ'աղօթեն. «Տէր, դուն հրաշք մը գործէ, ազատէ Պետրոսը», բայց չեն հաւատար, որովհետեւ երբ Պետրոս դուռը զարկաւ, սպասուհին գնաց եւ ուրախութենէն դուռը չբացաւ, վազեց ներս, Պետրոսի ձայն լսեց, տեսաւ Պետրոսը, չեմ գիտեր, բացաւ երկաթէ բան մը, պատուհան մը ունէր, վազելով ներս գացաւ, կ'ըսէ. «Պետրոս դուռն է»։ «Խենթացեր ես, աղջիկ», կ'ըսեն։ Պետրոս ինչպէս կրնայ դուռը ըլլալ, բանտին մէջն է, բայց կ'աղօթեն, իրեն համար կ'աղօթեն, բայց չեն հաւատար։ Գլուխ 7:3, Չորրորդ Թագաւորացի։ Ու դրան առջեւ չորս բորոտ մարդիկ կային, եւ անոնք իրարու ըսին. «Ինչո՞ւ հոս նստինք մինչեւ որ մեռնինք»։ Սամարիայի դրան առջեւ, պարիսպին առջեւ չորս բորոտներ կային։ Ինչպէս գիտենք, այդ ժամանակները բորոտները չէին կրնար քաղաքին մէջ ապրիլ։ Այս օրէնք էր։ Բայց կրնային դուրսը բնակիլ, հոն կենալ։ Ինչպէս աղբը դուրս կը նետէին, բորոտներն ալ պէտք է դուրս նետէին, դուրս ձգէին։ Բայց քաղաքին պարիսպին առջեւը կարելիութիւն կար, որ անոնց բան մը նետեն, ուտելիք մը նետեն եւ այլն, այսպէս կարենան քաշքշել իրենց կեանքը։ Եթէ պատահէր, որ օր մը հարկ ըլլար քաղաքը մտնել բանի մը համար, պէտք էր ճերմակ սաւանով մը, լաթով մը գոցուէին, փաթթուէին եւ զանգակ մը հնչեցնէին, որպէսզի երբ փողոցէն անցնէին, մարդիկ հեռանային եւ պէտք է պոռային. «Պիղծ, պիղծ, վարակուած», որ մէկը չմօտենայ, չպղծուէր, չվարակուէր իրենց հիւանդութենէն։ Միայն Տէր Յիսուս զանոնք ընդունեց։ Բորոտներ եկան, Յիսուս իր ձեռքերը անոնց վրայ դրաւ եւ զանոնք բժշկեց։ Հիմա դառնանք այս չորս բորոտներուն եւ անոնց կացութեանը եւ մտածենք, թէ ինչ կարելիութիւններ ունէին։ Երբ քաղաքին կացութիւնը անտանելի էր, ժողովուրդը անօթութենէ կը մեռնէր, մինչեւ այն աստիճան, որ մարդակեր դարձած էին։ Հաշիւ ըրէք, իրենց պէպէքներուն միսը կ'ուտեն, որուն խելքէն, միտքէն կրնայ անցնիլ։ Այսօր իմս ուտենք, վաղը քուկուդ ուտենք։ Ի՞նչ ըսել այդ չորս բրոդներուն ուրեմն, անոնց վիճակին մասին, պարիսպէն դուրս, շատ աւելի գէշ, թէ անօթի, թէ բորոտ, հիւանդ։ Բայց բորոտները հետեւեալ գաղափարները խորհեցան։ Առաջին գաղափար. եթէ քաղաքը մտնէին, բան մը չէին շահեր։ Սով կար հոն, ուրեմն իրենք ալ հոն պիտի մեռնէին։ Երկրորդ գաղափար. եթէ շարունակէին մնալ ուր որ էին, դարձեալ անօթութենէ պիտի մեռնէին։ Ուրեմն մէկը միւսին ըսին. «Ուրեմն եկէք, ասորւոց բանակը դիմենք, եթէ մեզ ողջ թողուն, կ'ապրինք։ Ու եթէ մեզ մեռցնեն, կը մեռնինք, արդէն մեռած ենք։ Ի՞նչ է որ մեր հալը, մեր վիճակը ի՞նչ է, բորոտ ենք»։ Գիտէք, բորոտ կամաց-կամաց մատին ծայրը կ'իյնայ, քիթին ծայրը կը փտտի, կամաց-կամաց անդամները կ'իյնան, եւ այդ գէշ վիճակի մէջ օր մը կու գայ, կը մեռնի, բայց կը քաշէ, պէտք է քաշէին այդ դժուարութիւնը։ Ուրեմն, առաջին այս երկու գաղափարներուն առջեւ միայն մահ կար, բայց երրորդ գաղափարին դիմաց կարելիութիւն մը կար, յոյս մը կար։ Հիմա ի՞նչ դաս կրնանք առնել մեր օրերուն համար այս բորոտներէն։ Թէ պէտք է որ գութ ունենանք այդ ժողովուրդներուն հանդէպ, որ դժուար պարագաներէ կ'անցնին։ Կարեւոր չէ ինչ տեսակի, նիւթական, բարոյական կամ հոգեկան դժուարութիւններ։ Մարդիկ մեր շուրջ դժուարութիւններու մէջ են։ Եւ ամէն տեղ կը տեսնես լաւ հագուած, գեղեցիկ, լաւ վիճակի մէջ, բայց երբ հետը խօսիս, կը պարպէ, սիրտը կը պարպէ, որքան դժուարութիւններէ կ'անցնի։ Սուրբ Գիրքը մեզի կ'ըսէ, թէ երբ Յիսուս կորսուած ոչխարին առակը պատմեց, հոն կը տեսնենք, թէ հովիւը 99 ոչխարներ ունէր փարախին մէջ։ Բայց միայն մէկ հատը կորսուած էր։ Հիմա եթէ Յիսուս այսօր պատմէր այդ առակը, կ'ըսուի, թէ անոր հաշիւին արդիւնքը բոլորովին տարբեր պիտի ըլլար։ Եթէ համեմատութիւնները յարգենք, Յիսուս պիտի ըսէր, թէ հովիւը մէկ ոչխար ունէր փարախին մէջ եւ 99 հատը կորսուած, որ կը ներկայացնէ միլիոնաւոր մարդիկ, որ խաւարի մէջ կ'ապրին հիմա եւ կորսուած են եւ առանց փրկութեան։ Ուրեմն հիմա նոր Եղիսէներու պէտք ունինք։ Երիտասարդներ պէտք է Տէրոջը գործին նուիրուին։ Այսինքն, նուիրուին, որպէսզի անոր գործը կատարեն։ Հունձքը շատ է, ըսաւ Յիսուս, բայց մշակները քիչ։ Ուրեմն աղաչեցէք հունձքին Տէրոջը, որ մշակներ ղրկէ հունձքին համար։ Այս կորսուած եւ խաւարի մէջ եղող բազմութիւնները փրկելու համար բարի լուրը աւետող շատ, շատ հաղորդողներու պէտք ունինք։ Շատ Եղիսէներ, մարգարէներու պէտք ունինք, այսինքն քարոզիչներու պէտք ունինք, հաղորդողներու պէտք ունինք։ Հարկ է որ ամէն մէկ հոգեւոր հովիւ, գործաւոր, քարոզիչ, հաւատացեալ, դուն եւ ես Եղիսէ մը ըլլանք մեր օրերու մէջ։ Բայց նաեւ հարց պէտք է տանք, թէ Եղիսէ ի՞նչպէս յաղթեց, ի՞նչ ըրաւ։ Առաջին տեղ, Եղիսէ երկնային ներշնչում ունեցաւ։ Կ'ըսուի, թէ նա ծունկի կը վազէր։ Ատոր համար երկինքի շատ մօտ կ'ապրէր։ Եւ ատոր համար լեցուն էր եւ կ'առաջնորդուէր Սուրբ Հոգիէն։ Տագնապի, սովի եւ անել կացութեան մէջ էին, եւ Եղիսէ կը հռչակէ, թէ Տէրը պիտի լուծէր Սամարիայի հարցը։ Նոյնպէս այսօր Աստուծոյ ծառաներս, հաւատացեալներս, դուն եւ ես, երկինքի այդքան մօտ պէտք է ապրինք, որ կարենանք յոյս եւ լուծում բերել մահուան ձորի մէջ եղող ժողովուրդին։ Երկրորդ տեղ, Եղիսէ հանգչեցաւ Աստուծոյ խօսքին եւ անոր զօրութեանը վրայ։ Երբ սովը կը հարուածէր երկիրը, որեւէ մէկը յոյս չունէր, անոնց հարցերը լուծում մը չունէին, որովհետեւ որեւէ մէկը դէպի վեր չէր նայեր։ Իրարու կը նայէին։ Է, ի՞նչ պիտի ընենք։ Ի՞նչ պիտի պատահի։ Անօթի ենք, կերակուր չկայ։ Բանակ, ասորոց բանակը կը շրջապատէ մեզ։ Դարման մը չկայ։ Իրարու կը նային, կամ թագաւորին կը նային, ինչպէս այդ կիները։ Բայց Եղիսէ Աստուծոյ վստահեցաւ եւ անոր զօրութեանը, ինչպէս Յիսուս ըսաւ Մատթէոս 19:26-ի մէջ, կ'ըսէ. «Ատիկա մարդոց կողմանէ անկարելի է, բայց Աստուծոյ կողմանէ ամէն բան կարելի է»։ Եղիսէի Աստուածը նաեւ մեր Աստուածն է։ Եւ ամէն ատեն, եւ միշտ նա Աստուած է, եւ միշտ աւելի, շատ աւելի մեծ է, քան թէ մեր դժուարութիւնները, մեր հարցերը։ Հարց մը ունիս, մեծ հարց մը, Աստուած այդ հարցէն շատ աւելի մեծ է։ Երբ Պետրոս ալիքներուն մէջ կ'ընկղմէր, ծովուն վրայ քալելու ժամանակ, աղաղակեց. «Տէր, ազատէ զիս»։ Մինչ Պետրոս ջուրերէն կլլելու վրայ էր, նոյն ջուրերը, ալիքները Յիսուսի ոտքին տակը հազիւ կանգնած էին, կը կենային։ Քանի որ Տէրը ջուրերուն վրայէն կը քալէր, բայց Պետրոս ընկղմելու սկսաւ։ Շատ անգամ հարցեր ունինք, յուսահատութիւններ, հիւանդութիւններ, եւ կ'աղաղակենք ու կ'աղօթենք, եւ դարձեալ կ'աղօթենք, եւ լուծումը չի գար։ Ինչո՞ւ արդեօք։ Գիտենք, որ ամէն բան Աստուծոյ ձեռքերուն մէջ է։ Հոգեւոր հովիւ մը, երբ իր 60-երորդ տարեդարձը կը տօնէր, հետեւեալ աղօթքը ըրաւ խոստովանութեամբ։ Կ'ըսէ. «Տէր, 40 տարիներ քեզի ծառայեցի եւ միշտ շնորհակալ եղայ վարդերուն համար», ինչ որ անցեալ շաբաթ յիշեցի։ «Բայց Տէր, ներէ ինծի, որովհետեւ բնաւ շնորհակալութիւն չյայտնեցի փուշերուն համար»։ Եթէ վարդեր կ'ուզես, փուշեր ալ պիտի գան։ Պօղոս առաքեալ, որ փուշ մը ունէր իր մարմինին մէջ, կը շեշտէ, Երկրորդ Կորնթացիս 12:10 կ'ըսէ. «Անոր համար հաւներ եմ ես տկարութիւններու, նախատինքներու, տառապանքներու, հալածանքներու, նեղութիւններու Քրիստոսի համար։ Վասն զի երբ կը տկարանամ, այն ատեն զօրաւոր եմ»։ Շատ անգամ Տէրը կ'ուզէ մեզ տկարացնել, որպէսզի հոգիի զօրութեամբ կարենանք վկայել ուրիշներուն։ Դժուարութիւններ ունիս, շնորհակալութիւն յայտնէ Աստուծոյ սովին համար, դժուարութիւններուն համար, փուշերուն համար, քանզի ամէն բան անոր ձեռքերուն մէջ է։ Նաեւ Սամարիայի հարցը իրեն յանձնուած էր, ինչպէս մարդկօրէն անկարելի եղող հարցերուն լուծումները, ինչպէս Եղիսէի Աստուածը, մեր Աստուածը բոլոր հարցերէն շատ աւելի մեծ է։ Հիմա անցնինք բորոտներուն դարձեալ։ Հոն կարդանք, թէ անոնք խղճահարուեցան։ Ըստ պատմութեան, բորոտները իրենց հարցերը լուծեցին։ Երբ անոնք գացին ասորւոց լքուած բնակավայրը, գիտենք, որ Աստուած հրաշք ըրաւ, եւ ասորիները փախան գացին։ Կարծեցին, որ պատերազմ կայ, իրենք պիտի հալածէին, պիտի զարնէին, ամէն բան ձգեցին, փախան։ Բորոտները գացին, հոն կերան, կշտացան եւ աւարը ձեռք ձգեցին։ Հիմա ազատ էին, կերան, կշտացան, հագուեցան, ոսկի արծաթ ալ պահեցին, թէպէտ տակաւին բորոտ էին, բայց գոհունակ։ Իրենց յղացած գաղափարը կամ ռազմավարութիւնը արդիւնք տուած էր, բայց եւ այնպէս խիղճը շատ աւելի զօրաւոր կը խօսի, քան թէ ստամոքսը։ Կ'ըսէ գլուխ 7:9-ին մէջ. «Ետքը իրարու ըսին. աղէկ չէ մեր ըրածը, այսօր աւետեաց օր է ու մենք լուռ կեցեր ենք։ Եթէ մինչեւ առաւօտեան լոյսը սպասենք, մեր անօրէնութեանը պատիժը պիտի կրենք։ Ուստի հիմա եկէք երթանք ու թագաւորին տունը պատմենք»։ Իրենց խիղճերը զիրենք կ'ամբաստանէին։ Իրենք կերան, կշտացան, բաւական հարստութիւն ալ պահեցին, եւ հիմա իրենք զիրենք յանցաւոր կը զգային։ Կարծեմ թէ կորսուած աշխարհ մը շահելու համար, փրկելու համար, առաջին տեղ մենք հաւատացեալներս մեր սրտերու մէջ պէտք է որ գութ ունենանք։ Եւ յետոյ մեր խղճին հարցնենք. Արդեօք Քանի որ մենք հոգեւոր սնունդով լեցուած ենք, անտարբեր կը դառնանք բոլոր այդ միլիոնաւոր մարդոց հանդէպ, որ տակաւին խաւարի մէջ են, անօթի ու ծարաւ, ինչպէս Սամարիայի ժողովուրդը։ Կարդացի անգամ մը Հադսոն Թէյլորի մասին, որ տարիներ Չինաստանի մէջ ծառայեց։ Եւ Տէրը այնպէս գործածեց ինքը, որ Անգլիա կը գրէր. «Ղրկեցէք 40 երիտասարդ եւս, 50 երիտասարդ եւս, հիմա 100 հատ եւս ղրկեցէք, գործ շատ է Չինաստանի մէջ»։ Եւ այսպէս գացին, աւետարան քարոզեցին։ Օր մը, կ'ըսէ, Անգլիա վերադարձաւ եւ գնաց մեծ եկեղեցի մը այցելեց։ Անոնք, կ'ըսէ, գեղեցիկ կ'երգէին, կը փառաբանէին երգերով եւ այլն։ Բայց մինչեւ վերջը փառաբանութիւն։ Եւ բաւական ժամանակ գնալէ վերջը, կ'ըսէ, կը տխրի, կ'ըսէ. «Այո, շատ գեղեցիկ կը փառաբանեն, բայց չեն յիշեր իսկ, որ այդչափ կորսուած մարդկութիւն կայ, աղօթք մը իսկ չեն բարձրացներ այս կորսուած մարդկութեան համար»։ Մարդը կ'ելլէ տխուր, յուսահատ, եկեղեցիէն դուրս կ'ելլէ, քալելով կը սկսի աղօթքի հոգիով։ Պէտք է գութ ունենանք եւ յետոյ մեր խղճին հարցնենք։ Միլիոնաւոր ժողովուրդներ խաւարի մէջ են տակաւին։ Աստուծոյ խօսքի մէջ շատ համարներ կան, որ մեզի խղճի մասին կը խօսին։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ Հռոմայեցիս 13:5-ին մէջ, կ'ըսէ. «Ասոր համար պէտք է հնազանդ ըլլալ կառավարութեան, այսինքն ոչ թէ միայն բարկութեան, այսինքն պատիժին համար, հապա խղճմտանքի համար ալ։ Եւ ես այս բանին համար կը ջանամ, որ ամէն ատեն մաքուր խղճմտանք ունենամ Աստուծոյ եւ մարդոց առջեւ»։ Կը յիշէք Յովսէփի եղբայրները, երբ Յովսէփի առջեւ ներկայացան, չճանչցան Յովսէփը, բայց Յովսէփ զիրենք ճանչցաւ եւ սկսաւ քիչ մը նեղել զիրենք։ Շուտ մը իրարու ըսին. «Իրաւցնէ մեր եղբօրը վրայով յանցաւոր ենք, վասն զի մենք տեսանք անոր հոգիին նեղութիւնը, երբ մեզի կ'աղաչեց ու մտիկ չըրինք։ Անոր համար այս նեղութիւնը մեր վրայ եկաւ»։ Եւ շատ աւելի համարներ կան, որ մեզի կը խօսին խղճահարութեան մասին։ Նաեւ տեսնենք քանի մը համարներ, որոնց մէջ Աստուած մեզի կը պատուիրէ վկայելու կամ ալ բարի լուրը հաղորդելու կեանքի տարբեր պարագաներուն մէջ, անդադար, տան մէջ, փողոցը, Սուրբ Հոգիի զօրութեամբ, առանց վախնալու կամ ամչնալու։ Պատրաստ պէտք է ըլլանք միշտ վկայելու։ Չեմ գիտեր հոս, բայց մենք հոն երբ օթոները կը շարենք, միշտ մէկը երեւան կու գայ, որ օթոն կը հսկէ կոր, որպէս երբ օթոն քշես երթաս, պախշիշ բան մը տաս։ Ուրեմն, այն շուտ բան մը պէտք է տաս, որպէս քեզ չանիծեն։ Բայց ես միշտ աւետարաններ կը տանիմ, քանի մը ղուրուշ կու տամ, հատ մըն ալ աւետարան կու տամ։ Գիտես ի՞նչ է Աստուծոյ խօսքը, աւետարան, Յովհաննու աւետարանը, Յիսուսի մասին գրուած է։ Եւ շատեր կ'ուրախանան։ Շատեր կ'ըսեն. «Տէրը քեզ օրհնէ», կ'ըսեն։ Կարծես եկեղեցի գացած է, բան մը լսած է։ Այսպէսով կամաց կամաց աւետարանները մէկ կողմէն կ'երթան, հինգ-վեց հատ կը դնեմ օթոյին մէջ, տեսայ որ գացեր է, լմնցեր է, դարձեալ կը դնենք գեղեցիկ աւետարաններ։ Յիսուս դիւահարը կը բժշկէ։ Եւ ան կ'ուզէ իր հետ երթայ, Յիսուսի հետեւիլ։ Բայց Յիսուս թող չտուաւ անոր, կ'ըսէ։ Ըսաւ. «Գնա քու տունդ եւ պատմէ քու կիներուդ, որքան մեծ բաներ ըրաւ Տէրը քեզի համար»։ Նաեւ Գործք Առաքելոց 1:8-ին մէջ, որ այդ յայտնի համարը, կ'ըսէ. «Բայց Հոգւոյն Սրբոյ ձեր վրայ եկած ատենը զօրութիւն պիտի առնէք եւ ինծի համար վկաներ պիտի ըլլաք Երուսաղէմի, Հրէաստանի, Սամարիայի մէջ ու մինչեւ երկրի ծայրերը»։ Այսինքն, մեր քաղաքը պէտք չէ անտեսենք։ Մեր քաղաքէն պէտք է սկսենք, բայց պէտք է շարունակենք եւ ամէնուն հետ մտահոգուինք, ինչպէս հասցնենք աւետարանը ամէնուն։ Եւ շատ ուրիշ համարներ, որ մեզի կը խօսին, կը յորդորեն, կը ստիպեն, որ ամէն տեղերու եւ պարագաներու մէջ վկայենք։ Ուրեմն բոլոր այս Աստուծոյ խօսքին յորդորները լսելէն վերջ, պէտք է յստակօրէն նշմարենք, թէ անպայման հարկ է, որ փրկութեան բարի լուրը հռչակենք ամբողջ աշխարհի։ Այնքան գէշ լուրեր կը լսուին ամէն օր, ուրեմն գոնէ մենք ալ պարտինք բարի լուրը հռչակել անոնց, անոնց ծարաւը յագեցնելու համար։ Բորոտները ըսին. «Աղէկ չէ մեր ըրածը, այսօր աւետեաց օր է»։ Խորհի՛ք, այսօր աւետեաց օր է։ Եթէ մենք աւետենք, աւետեաց օր է։ Այսօր աւետեաց օր է եւ ամէն օր աւետեաց օր պէտք է ըլլայ մեզի համար։ Եկեղեցին պատասխանատու կազմակերպութիւնն է բարի լուրը հաղորդելու։ Եւ ո՞վ է եկեղեցին։ Մի խորհիք կազմակերպութիւնների մասին, պատուէրների մասին։ Դուն եւ ես ենք եկեղեցին։ Բոլոր հաւատացեալներս կը կազմենք սանիկա։ Պէտք է հռչակենք, թէ Յիսուս Քրիստոս մեռաւ մեր մեղքերը քաւելու համար եւ յարութիւն առաւ մեզ փրկելու եւ յաւիտենական կեանք պարգեւելու համար։ Աստուծոյ գառնուկը, որ մեռաւ, զոհուեցաւ մեզ փրկելու համար, հիմա մեր հովիւն է մեզ առաջնորդելու համար։ Այս նախադասութիւնը անգամ մը շատոնց տեղ մը կարդացի եւ բնաւ չեմ մոռնար։ Աստուծոյ գառնուկը, որ զոհուեցաւ, մեռաւ մեզ փրկելու համար, հիմա մեր հովիւն է մեզ առաջնորդելու համար։ Եւ Առակաց 25:25-ի մէջ կ'ըսէ. «Ինչպէս է պաղ ջուրը ծարաւած մարդուն, այսպէս է հեռու երկրէ եկած բարի լուրը»։ Բարի լուրը տանիլը միայն պատասխանատուութիւն մը կամ խրատ մը, option մը չէ հաւատացեալին համար, հրաման մըն է։ Գացէք բոլոր աշխարհ ու աւետարանը քարոզեցէք բոլոր ստեղծուածներուն։ Եւ Եսայի 62:6-ի մէջ գրուած է. «Քու պարիսպներուդ վրայ, ով Երուսաղէմ, պահապաններ դրի, անոնք բոլոր օրը ու բոլոր գիշերը պիտի չլռեն։ Դուք, ով Տէրոջը, Տէրը յիշողներ, լուռ մի կենաք»։ Բարի լուրը պէտք է հաղորդուի, կիսուի, սփռուի ամէն միջոցներով, ինչպէս որ կրնաս։ Եթէ կրնաս թելեվիզիոնով, ըրէ, եթէ կրնաս ռադիոյով, ըրէ, Facebook-ով կրնաս ընել, ըրէ, WhatsApp-ով կրնաս, ըրէ, ինչպէս որ կրնաս, քու կարելիութեանդ չափին համաձայն։ Ճիշդ այդպէս ըրին բորոտները։ Չորս բորոտները չորս մեծ աւետարանիչներ դարձան, որովհետեւ բարի լուրը տարին հաղորդեցին Սամարիայի բնակչութեան, որ մեծ տառապանքի մէջ էր։ Եւ Սամարիան փրկուեցաւ։ Եթէ բորոտները չերթային, անոնք ներս պիտի մնային, պիտի մեռնէին, անօթութենէ պիտի մեռնէին, խորհէին, որ ասորիներ շրջապատեն զիրենք, եւ անտեղ պիտի կենային։ Փորձ մը պիտի չընէին դուրս ելլելու։ Բորոտները աւետարանիչներ եղան, եւ Սամարիայի բնակչութիւնը ազատեցաւ։ Թէպէտ անոնք ոչինչ էին։ Ի՞նչ էին բորոտները։ Ոչինչ։ Հիւանդ մարդիկ, անարգուած մարդիկ, գրեթէ մեռած, հիւանդ, վիրաւոր եւ մեռնելու դատապարտուած, բայց հաւատք ունեցան, նախաձեռնութիւն ունեցան։ Շատ, շատ անգամ այս բանը պէտք ունենք, նախաձեռնութիւն։ Եւ գացին, եւ Աստուած զանոնք գործածեց եւ փոխակերպեց։ Բարի լուր հաղորդողներ եղան։ Այսօր ալ Տէրը մեզի կը պատուիրէ, որ փրկութեան բարի լուրը տանինք ամբողջ աշխարհին։ Այսօր աւետեաց օր է։ Մարդիկ կը կորսուին եւ դէպի յաւիտենական տանջանք կը քալեն։ Անոնք փրկութեան կարիք ունին եւ կ'աղաղակեն։ Կ'ըսուի, թէ աշխարհի մէջ գոյութիւն ունի, կան 24,000 ցեղեր, այսինքն լեզուներ, ազգեր, բայց ցեղեր, 24,000։ Եւ փառք Տէրոջ, այս վերջին 200 տարիներու մէջ, 300 տարիներու մէջ, աւետարանին լոյսը գնաց, գացին միսիոնարներ տարբեր տեղերու մէջ եւ հասուցին աւետարանը։ Բայց տակաւին կան 3000 ցեղեր, որոնց հասած չէ տակաւին Աստուծոյ խօսքը, աւետարանը հասած չէ։ Շատ է, բայց շատ չէ։ Եթէ 21,000 ցեղերու հասաւ աւետարանը աս 200, 300 տարիներու ընթացքին, ուրեմն կրնանք շատ քիչ տարիներէն այս ցեղերուն հասնիլ։ Եւ ասոր համար մենք պէտք է աղօթենք։ Երբեմն կարելի է մենք կարելիութիւն չունենք երթալու, բայց կրնանք աղօթել. «Տէր, ի՞նչ կրնամ ընել քու գործիդ համար, ի՞նչ կրնամ ընել, որ այս աւետարանը հասնի անոնց, որ տակաւին հասած չէ», եւ նաեւ մեր շուրջիններուն անշուշտ։ 20-րդ դարուն սկիզբը, ասի երէկ երիտասարդներուն ըսի, Հարաւային Ամերիկայի երկիրներու մէջ 30,000 հաւատացեալներ կային, վերստին ծնածներ։ Միայն 30,000։ Մեքսիկոյէն մինչեւ Արժենտին։ Բայց 100 տարիէն վերջը, այս դարուն սկիզբը, 120 միլիոն հաւատացեալներ։ Հաշիւ ըրէք։ 30,000-էն 120 միլիոն։ Ի՞նչ պատահեցաւ։ Գործաւորներ, միսիոնարներ, եկեղեցիներ շարժելու սկսան։ Գացին, աւետեցին, քարոզեցին, դուրսեր, ներսեր, ամէն տեղ, եւ եկեղեցին աւելցաւ։ Այսօր աւետեաց օր է։ Չինաստանի մէջ արգիլուած էր քարոզել։ Հադսըն Թէյլըր մեծ գործ ըրաւ, բայց վերջը երբ համայնավարութիւն մտաւ, ամէն բան կեցաւ։ Հալածանք, մահ, դժուարութիւններ, եկեղեցիներ գոցուեցան։ Եւ 50-ական թուականներուն, ասինքն 1950-ի ժամանակ, երբ համայնավարութիւնը սկսաւ տիրելու, այնքան հալածանք եղաւ, միսիոնարներ վտարուեցան, եւ մէջտեղ ելաւ բռնակալը Մաո Ցե Թունգ։ Անաստուած, աթեիստ, մեծ հալածանք բանեցուց։ Եւ ի՞նչ պատահեցաւ, բայց միւս կողմէն, գիտէք, կ'ըսուի թէ Մաո Ցե Թունգ ամենահսկայ աւետարանիչը եղաւ։ Ի՞նչպէս։ Նա արգիլեց բոլոր կրօնքները։ 1001 կրօնք կար Չինաստանի մէջ։ Արգիլուած է բոլոր կրօնք, քանի որ համայնավար էին, աթեիստ, կրօնք գոյութիւն պէտք չէ ըլլայ։ Պէտք չէ պաշտել, մէկը պէտք չէ պաշտել։ Ոչ չաստուածները, ոչ կուռքերը, արգիլուած է։ Ուրեմն ժողովուրդը անօթի ու ծարաւ էր Աստուծոյ խօսքը լսելու։ Գիտէք, սրտին մէջը, մարդուն սրտին մէջը պարապութիւն մը կայ։ Եւ այդ պարապութիւնը միայն Յիսուս կը լեցնէ, Աստուած կը լեցնէ։ Երկրորդ, հարիւրաւոր լեզուներ, հազարաւոր լեզուներ գոյութիւն կը գործածէին Չինաստանի մէջ։ Ուրեմն նաեւ արգիլեց լեզուները։ Որ այս լեզուները պէտք չէ գործածուի։ Միայն մէկ լեզու, կեդրոնական լեզուն, մանդարինը։ Ամէն մարդ պէտք է մանդարին սորվէր, այդ լեզուն գործածէր։ Ուրեմն շատ դիւրին եղաւ, որ քարոզիչներ երթային մէկ լեզուով բոլոր Չինաստանը աւետարանել։ Եւ երրորդ, որպէս այդ հսկայ երկրին հաղորդակցութիւնը դիւրանայ, ճամբաներ շինեց ամէն տեղ։ Ծայրէ ծայր ամէն տեղ ճամբաներ կային, որպէս երթեւեկները, օթոներ եւ այլն երթան։ Ուրեմն աւետարանիչներ շատ դիւրութեամբ փոխադրուեցան ասդին անդին, մէկ լեզու, երկայն ճամբաներ, եւ աւետարան քարոզուեցաւ։ Ուրեմն հալածանքի մէջ եկեղեցին բազմացաւ։ Եւ հիմա կ'ըսուի թէ գոնէ 120-էն 150 միլիոն չինացիներ հաւատացեալ են, վերստին ծնած։ Եւ ալ գաղտուկ եկեղեցիներու մէջ։ Թէպէտ կան պաշտօնական եկեղեցիներ, որ կը տեսնուին, բայց միւսերը աւելի սուրբգրային են։ Այսօր աւետեաց օր է։ Երգ մը կայ Էլմաճեանի մէջ, չեմ գիտեր դուք կ'երգէք, 675-րդ երգը։ Երկրիս ամէն ծայրերը մեզի կ'աղաղակեն։ Կը յիշէ՞ք այդ երգը։ 675։ Երկրիս ամէն ծայրերը մեզի կ'աղաղակեն, մութի մէջ նստողները դառն արցունքով կ'ըսեն. «Տուէք մեզի անլոյսը, ահա կը կորսուինք, ճանչնանք մեր մեծ Փրկիչը, որ յաւիտեան ապրինք»։ Հնդկաստանի հովերը թող քաղցրաշունչ փչեն, եւ հոտաւէտ լեռները թող համեմներ բուրեն, թէպէտ եւ բնութիւնը սիրուն է եւ պայծառ, պարտութիւնը մրմունջ է եւ դժուար։ Կարդանք երրորդ համարը, կ'ըսէ. «Դուք որ լուսաւորուած էք լուսով մը երկինքէն, ճշմարտութիւն սորված էք մեր մարդասէր Փրկչէն, կրնա՞ք կենաց ճրագը եղբայրներէն պահել, կրնա՞ք մարդոց որդիքը անյոյս մահուան մատնել։ Ոչ այլ ձեր ունեցածը կարօտներուն տուէք եւ ձեր ձրի առածը ձրի հաղորդեցէք։ Մեծ փրկութեանը լուրը փութով թող քարոզուի, մեծ փրկութեանը ջուրը զարբողներուն տրուի։ Երգենք վերջին համարը։ Երկնից հովերը աւետարան տարէք, ծովու ջուրերը անոր ճամբայ ըրէք, շուտով երկնից ծայրերը թող բարձրաձայն ցնծան, կոտրեն բոլոր ազգերը մոլորութեան շղթան։ Այսօր աւետեաց օր է։ Եւ մենք ի՞նչ պիտի ընենք։ Արդեօք պիտի խղճա՞նք անոնց վրայ, որ անօթի ու ծարաւ են Տիրոջ խօսքին, թէ ոչ անտարբեր պիտի շարունակենք։ Եկէք աղօթենք եւ մեր անձերը Տիրոջ սեղանի վրայ դնենք եւ խնդրենք, որ մեզ գործածէ հոգիներու փրկութեան համար եւ իր անունը փառաւորուի։ Ես պիտի աղօթեմ հիմա։ Եւ նաեւ պիտի հարցնեմ, եթէ կայ մէկը, որ տակաւին իր փրկութեան վստահութիւնը չունի։ Եկեղեցի կու գաս, կ'երթաս, բայց տակաւին ապաշխարած չես։ Արդեօք կա՞յ այնպիսի մէկը։ Հիմա աղօթէ եւ Տէրոջը ըսէ. «Տէր Յիսուս, քեզ կ'ընդունիմ իմ սրտիս մէջ», որպէսզի կարենաս այս փրկութեան վստահութիւն ունենալ եւ նաեւ կարենաս Տէրոջ համար գործել, որովհետեւ ինքը կ'ուզէ, կ'ուզէ գործաւորներ, զինուորներ, հունձքը շատ է, մսակները քիչ, եւ պէտք է գործենք Տէրոջ համար։ Աղօթենք։ Եւ եթէ կ'ուզես Տէրոջը նուիրուիլ, իմ հետս ձայնդ իրեն բարձրացուր։ Տէր, քեզի փառք կու տանք այս սքանչելի փրկութեան համար։ Քեզի փառք կու տանք, Տէր, Աւետարանին լոյսին համար, որ օր մը մեր սրտերը, մեր հոգիները լուսաւորեց։ Բայց Տէր, օգնէ մեզի, որպէսզի իմաստուն կոյսերուն պէս մենք ալ իմաստուն ըլլանք։ Լեցնենք մեր լամբարները ձէթով, իւղով, եւ Տէր, Սուրբ Հոգիին իւղով ու զօրութեամբը կարենանք վկայել մեր շուրջիններուն։ Տէր, գիտենք, որ երբեմն դժուար է, դժուար պարագաներ կան, մենք դժուարութիւններ ունինք, հիւանդութիւններ ունինք, մեզի օգնէ, Տէր Յիսուս։ Նաեւ քեզմէ կը խնդրեմ, Տէր, որպէսզի քու զօրութիւնդ գործէ մեր սրտերուն մէջ, մեր հոգիներուն մէջ։ Տէր, եթէ կան հիւանդներ, որոնք պէտք ունին բուժումիդ, բժշկութեանդ, քու բժշկարար ձեռքերդ անոնց վրայ դնես։ Եթէ ունիս հարց մը, եղբայր, քոյր, Տէրոջը բաց սիրտդ։ Եւ գիտենք, թէ Տէր Յիսուս բժիշկներուն բժիշկն է, կրնայ քեզ բժշկել ֆիզիկապէս, հոգեպէս, եւ կրնայ քեզ զօրացնել։ Տէր Յիսուս, օգնէ մեզի, որպէսզի սրտանց քեզի նուիրուինք։ Եւ Տէր, գործդ կատարենք, քանի որ քու գալուստդ մօտ է։ Եւ Տէր, թող մի տար, որ այդչափ մարդիկ կորսուին։ Տէր, ամէնուն քու խօսքդ հասնի։ Եւ օգնէ մեզի, մանաւանդ երիտասարդներ, Տէր, լծուին քու գործիդ, նախաձեռնութիւն ունենան, որպէսզի Աւետարան հռչակեն մինչեւ երկրի ծայրերը եւ մեր շուրջը անշուշտ։ Բոլոր այս բաները Յիսուսի անունով կը խնդրենք։ Օգնէ մեզի, Տէր։ Ամէն։ Տէրը ձեզ օրհնէ։